Ég vil nota tækifærið og hnykkja því að innstæðu eigendur hér í bönkunum á Íslandi þurfa ekkert að óttast sinn hag. Það vantar bara múkabbi hérna í staðfri geiri eða setja bara hormótt og geiri og þá verður þú komið. Eina sem að veita það á mánudeginum þá bara kemur sjónvarp, skjár með svörtum bakgrunni, hvítum stöðum, eins og jarðarfæra tilkynning, ávarp á íslensku þjóðina. Þetta bara allt farið í steik. Eitt fjalla þá hafði það svo víðtæk áhrif. Menn lifðu hátt. Ríkisstjórnin var ekki með beinar upplýsingar lánastarfsemi bankanna. Það voru fylgdjarfir og því fór sem fór. Góðir Íslendingar, ég hef óskað eftir því að fá að ávarpa ykkur á þessari stundu nú þegar miklir erfiðleikar steðja að íslensku þjóðinni. Ég hvet ykkur öll til að standa vörð það sem mestu máli skiptir í lífi hvers einasta manns. Ég náttúrulega bara óskuvel Íslendingu sem skulda heilmikið. Allir sama hvað fólk við að passa, hvort við séu fólk sem að allir elska, allir hata og okkur ber skylda að passa. Ég hef aldrei hugsað peningana. Að því ég er búin að fást við svo stórar tölur í svo langan tíma, þá verður þetta líka bara tölur á blaði, skilur við. Táknmyndir. Hérna, við keftum sér 1000 fókvöld, 96. Þannig að það búið að taka 10 og koma þess í þetta horf og nú verður það. Þeir eru bara að hverju landið þessum peningar. Það ekki eftir þessu. Það veit ekki neitt, það ekki sagt því. En svo stendur þá er ég algjörlega tekjulaus. Þannig maður redda sem þið fari í ruslagámanu, sko. Ég ekki búin borga af íbúðinni í fjóramánu, mér alveg saman það. Þetta alveg nýtt við það fyrir mig. Jóhanna, hvernig lest það í því að koma svona bakdýra megin? Annars fengið nógu gott að við erum að koma aðaldýra megin við komst bara ekki þar inn. Það sé opna ekki svo hug. Ekki opna. Og höfum það algjörlega á hreinu geir að enginn er að persónu gera vanda. Þetta faglegt mat sem byggir á mannlegum gjörðum en ekki manngerðum.